Ayidde Beettana teyono yannakki uyite Sidaamu Doni Neetworke koyishsha ayirrisse ka'e Fichee laannohunni mashalaqqe aattonkera ati ayirrisse saoottotano afoottotano noohe hedo aattonkera woshshattonke ayirrisse shiqoottohura lowo geeshsha galaxxineemmo. Yannakki uyite shiqoottohura Ayidde Cambalaalla yineemmo. Maahoyye iille yineemmoha duuchunkunni. Sidaamu Doni Neetworkera assinoommo hasaawira mannu ledo egennamoottona laeokkihu hee'riro haranchunni ayimmakki kulittoro. Maahoyye, yawo ane Beetana Hoxxeessooti yinanniehu ilame lophoommo Alatta Lookote yinanni gobbaraati. Hakkiichinnino kae ninke yannara rosu mini dino Sidaami giddona roore woyte gede'nine kae rosu minira iilloommohu akkawaawete dagginoti hakkaanni misiyoonootu dagginowa hakkiichooti rosu minira eoommohu. Hakkaa rosummo hakkiichi sae Kuyyara ha'reeti roore woyte Adventistete rosi mineeti roore woyte timirte'ya roore rosoommohuna hakkuyi gedensaanni kayinni ninke waro Ingilizanya lowo geeha tamaarsiissanno roori roori kayi koye misoonete rosi minena hakka waro rosiissanna raayyo noommo widoonni looso uurrise kaeentinni tonnetee fule Doktore Hamar yinannihu ledo Sidaamu bude xiinxallanna isi ledo isira wokkaale ikke loosoommo. Hakkuyi ka'aan galagale galagale hakkiichi gedensaanni rosu minira hige tonaalame gude kaeentinniiti Ameerika ha're kaeentinni Ekonomisete Roso'ya gude daye kaeentinni Sidaami giddo roore woyte loosayi keeshshoommo. Ficheete ayyaani Sidaamaho maati? Ficheete ayyaani Sidaamaho mittu diri wole diro sa''a woyteeti. Haaro diro diro gude layinki daanno diro sa''a woyte Haaro diro eaa woyte, ko'ee diro sayise layinki diro eaa woyte assaaworeeti, ji'laawo jilaati, hakka woyteeti festivaalete. Hakkoye assaawona hakku dirunni keerunni iillishootto galatu iillohe, keere iillishie daanno dirira yee kae hatto yee huucci'rawo, hatto yee aakittaawawo, bashsho assiyore soriyori nooro xa haaro diro Wole ispiriite dancha gede asse kaeenti haaro asse adhe sa''ara hasi'ranno. Taagaaha afayi huninoha, bushiishiyore, soriyore hakkoye baalasinni Magano gato xa'mi'ranno. Hakkoye xa'mi're kaeentinni layinkita danchu isi widoonni balaxe kaeenti afitto affini gede xa hige duuchuri lowo geya raa ikkannohu dinona Hulluuqa qase hulluuqi're gato gatona yee maaro adhe kaeentiiti haaro diro adhannohuna diru soorrama haaro diro sa''ateeti. Fichee taaga diro sai diro gude kae layinkiha daanno diro sa''ate yaate. Hanni ane aneno beettikki gede assite wolu wole manna xa ko la'aahorano oosokki gede assite kuli koye Ficheete ayyaana yiniro ati mayyaatto? Ficheete ayyaani Sidaamu wogara lowo geeshsha ayirrado ayyaanaati. Ayirrado ayyaanaati. Xeicho yuummohente gede Sidaamu lowo geeshsha shaqqillunni humble ikke kaeentiiti Fichee adhannohu. Fichee sainoha woyte assinohunnira maaro xa'mi're gato xa'mi're konni daafira lowo geeha xalala manfasenni xalala gede adhanno. Isira lowo geeshsha ayirrado ayyaanaati. Lowo geeshsha ayirrado ayyaanaati. Sidaamu ayyaana duucha noona Ficheete giddo Coyi gedera fichee fichaa woyite wona yuummohente gede ayyaanto la'e ka'eentiiti kultaahu barra beeddaheteeti la'e kultaahu. Beeddahe tenne la'aahu lao duucha woyite noona la'aa duucha woyitena ficheete ayyaani daanno woyite wonunkunni roorsite xa'mante mimmitoho kulte Ficheete ayyaani hakko barraatina. Hakkoye barra mayitinanni yite ku'u ku'uyira sokke ayyaanto mimmitoho sokke qaalensa xaadisidhe so'ro hee'raakki gede mimmitoho kulte ki'nera malawaa'ne ninkera ayyaanu hakku barri hakkoyetina yite kulteenna duuchunku sumuu yeen. Ee, hakkoye ayirrinsayiha isi umosi dandiite daggaratina hige xa mannaho anerano la''awo mannirano oosote ooso umikki gede assite ooso Sidaamu mannira tini Ficheete ayyaani bayiru ayyaani baoonke xeoonke hala'le albira higo yite sayisatto yaate. Lowo geeshsha Sidaamu Sidaamu ayerano ikkiro mittu mittu gosara mittu mittu mannira budesi mannimmasi mayimmasi egensiisaahu bude hoogiro mannu mittore mayimmasi diegenninayi maatiro iso dila'nayi. Budeno agadhahuno umosiiti. Ee, hakkoye agadhahu Lossirahuno umosiiti. Sidaama Sidaamimma egennate mitto malaate ikkitaahu mittu Ficheete. Hakkuyi daafira Fichee ayirradote, hakkuyinnino sae ka'eentinni wolere rayi ba'eennalla hooge woluwiwa woy borreessama hooginohunnira Sidaamaho borreesso borreessinayiri biire woraqatu hoogino daafira hakkiicho borreessantukki gattinohunnira ikkinnina lowo ayyaanaati. Mayinni Sidaamu sayinsete astoronoomi Giriki metilooji yinannihu ledo woy woleno dagasi ayyaanasi umisinni haaro diro ayirrisidhannohu Israeelennihu Chayinunnihu uminsa mayimmansa manna mayimmansa uminsa prestige aannohu konni mannaho hakkoyeti budesiiti. Na hakkuyi giddo konne uyitaahu Sidaamu mageeshsha tenne adhe raase dayinoro xa hige ise gattayi hadhayi noohu bashshoo bayichi lowori hakkeeshshi geeshsha xa xa su'mahollana hakkeeshsha ayirrinsaha dilawaena Fiche lowo geeshsha Sidaamaho qallaale assine la'nanni coye di''ikkino, lowo geeshsha ayirrado ayyaanaati. Seejjokki woy yoottore amaale adhineemmo ilamano afa hasiissanno. Kuni Sidaamaho hige qara woy bayira ayyaanaatina influenseno heedhuro hige xa dancha raino kaayyo noona ilama albira qolte haadhe hara hasiissanno. Hige bude lossi'raahuno afisiisaahuno hakkuyi budu ayiddeetilla woy budu annaatina. Maahoyye danchaho galaxxineemmo ayidde Beetana ayyaana ayirrinsate ayirrisate albaanni mayi mayaati ikkaahu maati qixxaabbe ikkaahu? Xa Fichee daannota hedo yanna gudise kaeenti hige mannu wodanuyi agadhawo lowo geeshsha Fichee daggawota agadhawona kayinni barra lallambe kulla geeshsha xawo fule kae mittore kayinni diassawona Hakko barri iillanno woyite, xeicho yuummonte gede ayyaanto la'e, ayyaana la'e, barra ikkanno barra kulte, na hakkoye barra ikkanno yine duucha woyite barru giddo kiiro giddo qawaadoho, qawaadu barraati fichee fichiinayihuna, lowo woy kultanno woyite woy sayikki qawaado, shoolki qawaadooti yite mimmito qaalensa xaadisidhuhu gedensaanni kulteenna Qarqari qarqarsisira noowa moote fulte woy moote sokkinohu mare kaeenti lowo dikkora lallawa assanno. Lallawa ge'recho qase seedu hilchira qole mannu haruma hare lallawu daanno tewo lallawaho yee kaeenti haruma hare gurru yee mare la''annona hakkiicho lallawa lallambe hakko barraati Fichee mootichu qaaleeti yee kaeeti kulanno mannu. Hakkuyi gedensaanni Ficheete barri iilla geeshsha lowo geeshsha duuchare assa keeshshanno. Hulluuqanno, gato maaro xa'mi'rannohu, hulluuqa qasi'rannohu, olluunni daraji woyim cinaanchote woy ayiddoomunni rafanu rafanunkunni konne assanni huucci'ranni gato maaro xa'mi'ranni Cimeeyye kayinni roori roori kuni anga ayiddi anga ayiddeeti yinayna cimeeyye anga ayirrisawo manni noo goorora hatte gobbara xaa hakka woyte Tsooma e'anno, usura usura e'e hakko barri iilla geeshsha togo ikkitayi huuccidhanni keeshshitawo. Hakko barri Ficheete barri iillawo woyte xaate hakku yinoonni barra hakkoye kiire hakku sayikki qawaadooti, shoolki, onti qawaadooti yinoonniro hakku iillawo woyte duuchunku hakko barraati xa Fichee fichiiqawo. Qawaadu yaa Sidaamaho saammintete giddo mitto barraati lawewoe. Eewana. Mayiraati yaa qawaadu barra calla ikkara hasi'nihu? Qawaadu barri xa Sidaamu barri giddo taalo barraati yaanno qawaado. Qawaadonno layinkihu deelanna qawaado lowo geeshsha taalo barraati yaannona taalo barra ko'e wole barra kayinni mangoo barraati yaanno. Wole koye deelaho dikko no dikkote qawaallankaho yinannire mangoo barraati yaanno. Qawaadonna deela taalo barraati yaanno. Xa taalo barraati ikkinohunnira wo'munkuyira taashshe wo'munkuyira duuchare taashshe danchummatenni rayinni la''ara hasi'rawo daafiraati lawae. Anera qawaado doodhiyo bado kayi ani lowo geeshsha giddocho co'o asse diafoommona anera kayi hatto lawe leellawoe. Isi ayyaana layirawo lawe Sidaamu. E ayyaana layirahu ayyaanu duucha woyte ayyaanu duucha barra noolla ayyaanu ayyaanu Barranka isi koye suwado barraati xa hige wona dange muro dafoommo maahoyye hanni hattee hatto yiitto gari hee'reennanni isi wole tenne woy Girigooriyaan Juuliyaan yinanni wole wole gobba kalanderete sistemenni Sidaamuyiti mayinni baxxitawo mayi xaadooshshi noose? Yawo dirunni xaadaahu dirunni diro haaro diro sa''ate gedeeti. Juuliyaanino ikko Girigooriyaanino ikko woy wole dagano haaro dirooti adhitaahu. Chayinunnitino addaati, Israeelino additi duucha umo umuyi afidhinohu noona diro gude kae ko'ee diro sa'awo yannaati yaate. Sidaamuyiti hattennenni xaaddawo. Kayinni shiimare baxxitaahu Sidaamunniti ayyaana la'e ka'e ayyaanto hakko barra lowo geeshsha xiinxallite kultawo wolu barra calla kiireeti adhaahuna Sidaamunnihu baxxitaahu xiinxalle xiinxallo hakkoye barra lae kaeenti hakko barra ikkawo yee ayyaanto kultawo di duuchu manni raa yaannona wolu barri wole kayinni barra hakkoye kiirte egente adhitaawona hakkiichooti baxxaahu. Xa barru saammintete giddo onte barraatilla Sidaamu kalanderenni. Eewana. Kayinni diru giddo noo barri taalonkolla wolu ledo sase xibbenna layine onte. Ee, sase xibbenna layine onteho. Kuni duucha woyte aganu giddo hige ayyaana noona Sidaamu agananna tunsicho yee kiiraona aganu 15 barraati, tunsichu 15 barraati yee kiirawo na hakku agana ikkawo mitteenni lunar moon yitawo gedeeti kuni wole dagana. Hakkoyenni ikkawo kayinni sae kaeentinni hakkoye mereero gatawo nookki barra fooqawo yaanno hakku nookki barrina hakkunninni mare kaeenti hakkiicho wo'mawo yaate. Fooqaho yinannihu xa ko'ee xei barri wonshawo yaate, xei barra. Eewa hakku fooqaho yinannihu xei barra wonshawo. Sajjuu hige 12 agani giddo xibbenna sase xibbenna leya ikkahona xa mereeroho hakkoye onte woy lee mitu shoolki diro wo'mannoha konni rai giddo lippi yearinna rai year yitawo faranjena hakkoye raa yitahu woshshitahu gede hakkiicho wonshannohu kayinni koye mare diro wonshannohu rayinniiti. Hakkoye fooqaho yinanni hakkoye xa noo raa asse sa'awo barra hakkiicho wonshawo hakkiichinni kiirawo. Hanni ayyaantoyira shiimare kulte sainke. Ayyaanto barra la'awo barra afate yinannihu hanni magari hattee ayyaantote looso Ficheete ayyaana ayirrinsara albaa nooha Ficheete barri albaanni Ayyaanto assitawore kulinke hanni, ayyaantote yinanni manni. Ayyaantote barru noonsa, laote yinayina laote barri noonsana fulte kaeentinni iima beeddahe la'ao, duucha beeddahe ikkikkinni mitte lamala beeddakko mule gamba yite booso ikkite hadhaoti noona hattenne la'ao, hatteera qoteho dammo mitte duume beeddakko diintote yinayiti noona diinto massite ka'eentinni tenne buusu ledo buusaho hiikkeeshsha gamba yitiyoro hiikkeeshsha shiqqiyoro marte xaaddiyoro konne la'e xiinxallite hakkoye la'u gedensaanni barra insa insa hakkuyinni la'e affawo, hakkuyinni la'eennaati leellansa insa uminsa egenno gede. Mito woyte kayinni konne diinto mito barra gomichu amade xeenu raa ikkeenna gomichu amade ho'la lowo woyte lao la'nannihu mite ka 9 iska 2 no. 9 iska 2 yaa hashshihunni 3tenni 8te geeshshaati yaate. Hattooti ikkite la'ahu hakkiichino sa'aana lowo geeshsha mito woyte xeenu kuni rayi gomichu batire konne raa leella hooliya ikkiha ikkiro agurte shiima geeha goxxe soodimaro fulte tenne diintote agurte ka'e xa bakkalchuyi la'awo. Bakkalcho yinayiti kayinni diinto duume beeddakkuutina bakkalcho yinannihu kayinni waajjote lowo geeha xabbawona hattee beeddakkonni la'awo. Xaano hattenneno buusu ledo gamba assite la'awo. Buusaho mageeshsha gamba yiteyoro mageeshsha faffiyoro hakkuyinni la'e barra insa affawo, hakkuyi affu gedensaanniiti konne barraati ayyaanu yite kultawo. Wole ayyaanano hige la'ella kultawo duucha woytena kayinni lowo geeshsha woyte uyitannohu konni rayinnihu Ficheete ayyaanira duuchu sumuu yaa hasiisawonsa. Wole ayyaana bayichu bayichu alattiyu alatta faqisawo faqisa holloo holloote haweeliyu haweela la'e kae barra ayyaanto jitu barra la'u barra leelliyonsa barra woy Ficheenniha kayi xaadisidhawo xaadikki mittowa mimmito lowo geeshsha ayirrado ikkiyohunnira so'ro heedhawokki gede duuchunku yaa gamba assite qaalensa mitto assite ka'eetiiti kultaahu Fiche hakko barraatite. Hakkoye mito woyte kayinni ikkiyori hee'reenna guma gede xaada hoogiro galagalte ka'eentinni xaano mootete kulle lallambikki albaanni galagalte la'e hakkoye lao hattee xaadisidhe ka'eenti mitto sumuu yitiyo barraati Ficheete barra lallambe kullayihu xaate mootete kulleenna. Ficheete ayyaani daara albaanni mannu usura eao yittokka? Tsoomaho yaate roori roore cimeeyyete anga mannaati tsoomaahuna usura yaanno hakka woyte hige xaate Fichee alba hige daggawo woyte Sidaamu maala diitawo wole xa cimeeyye ado buurono hakka woyte raayitawo moola sagale calla ittanni agartawo hakko barri daa geeshsha ita nafu shiima calla ittawo mulla lubbo gargadhitawo geeshshita lowoha diittawo cimeeyye huuccidhawo hakkoye hulluuqa qassanni raayitanni hattoonniiti sayissaahuna hakkoye assawo anga manni roori roore konne togoore assitawo cimeeyyootu. Sidaamu dagara mitteenni tsoontawo yaate. Huuccattote cimeeyyete konne assitawo ku'u aju manni xaate maala duuchunku ditawo Ficheete ayyaani daanno woyte maala wona mine nooro qomodo hanse ka'neentinni Ficheete barri iilleenna awaajjami kawa wona intoyikkihu hunnoyikkihu maalu nooro mine nooro fushshine hunneenna gotu woyim woshshu itawo ikkinnina mannu hakkoye maala diitawo. Haaru dirrano disayinsayi. Kuni maala intayikkihu mamooti hananfeeti? Hakkoye Ficheete lallawa lallawami kawa maala diintayi Fichee dagge sa'a geeshsha. Cimeeyyeno usura woy tsooma eahu isi lallambi kawaati? Ee, lallambi kawaati tsooma eahu. Mooteno. Mootete roole maatiyya? Mootete roole mootunte hige gashshoote insahuna tenne giddo raa assitaati ayyaanto la'inoha haadhe mannaho iillishate ikkinnina Moote addinni konni rayi aana diafidhiyo. Ayyaanu aana baadete aana gashshootu aana ledooti xaadaho insaho yaate. Insaho gashshootu ledo xaadaho kayinni mitteenniiti xa cimeeyyeno mooteno ayyaantono tee ficheete ra biddi assitaho yaate. Ayyaanto la'e barra kultaho. Cimeeyye koye xoontanno, huuccitanno, hulluuqa qassanno, togoore assitanni hakkoye barra agartaho. Na moote kayinni kuni ayyaanu iilliyota lallabbe kultaho, wolere hee'raokki gede, mannuyiwa kayinni bushuri hee'raokki gede insano raano wole xaxxitu gedeere hakkoyeno agartaho. Na hattoonniiti xa fichee fichamantanno dancha manfasenni co'o hunni gibbo nookkiha giwansho nookkiha giwameyohu araarame maaro xa'mire bushare duuchankara assire coyi gedera basho agurroonnihu hamboonnihu nooro dallaa xa'mire aakittaabe hakkiichinniiti fichee xalalu barrinni hitsaateteeti adhaahu. Barra maa yinayi hakko barra ayyaana ayirrinsayi barra? Ficheete yinayi, ficheete barraati. Isi fichee hashshaati assinannihu ga'a Fichee hashsha xa ficheete barri iillaa woyite sagale dancha gede buurunni seekkine qinshe baalulla dikarsamahona buurunni dancha gede assine shaafeeta qansayi. Jawu cimeessi mine, jawu cimeessi mine. Hakkuyira umo minu maali fichee fichaannona kayinni roore woyite raa uyinannihu tukurate uyinannihu cimeessunniwaati, jawunniwaati. Jawu mine gamba yee kae duuchunku hakko itoa. Shaafeeta lowote, shaafeetate yinanni xiltu lowohu noona afo xa xaa yannara dihee'raona lowo xilteeti. Kuni haranchu manni kae adhawo deyomme ofolle adhe diafawo na. Mayira dihee'rawo yiitto xaa yannara? Xa lowo geeshsha shaafeetaati yinannihu xiltu hakkiicho loosamaa dilawiyoe. Isi loosamantayi? Isi loosamantayi loosamaa dilawiyoe. Xa tenne yannara dino. Lowoho konne taru xilte diikkiyo shaafeetaho yinannihu lowo xilteeti. Xilteella yinoyina shaafeetaho yineenna addaati koye xiltu gede diikkiyo. Na xa fichee gattayinninna bashshoohu konni rayi jili shaafeeta qansannihu hakku gatayi ha'riyo daafira lowo geeshsha xa shaafeetano mannu lowo geeshsha wodhawo dilawiyoe xa diafoommo minaalbat guma gede alichu wido Muli mashalaqqe dino ati keeshshoottohura yaate. Ee ani keeshshoommohunira konne raa yaannori nooha dilawiyoe. Hakkawarono ike kuni ayyaanu ficheennihuno wole ayyaannano Sidaami giddora pirotestantete manni ei gedensaanni jaabbayi jaabbayi hadheenna mannu shaashshayi shaashshayi dayinona hakko heedhe ka'eentinni hadhanna hakkaanni raa yiinoonnira hakkiicho gattanna gattiyona shaafeeta yinayina hatti xa nooha dilawiyoena hatteeraati lowo shaafeeta qanseenna wona yaammo haroommo haranchu manni indew shembeephe gotti yee adhawo iille diafawo. Isi hakkeeshsha jawaho yaate. Lowo geeshsha hakkeeshsha jawaho haranchu mannira iima hige sangaaggeeti adhawona hakkuyira worreenna fichee hakkiicho wonshine afoo iimira iillinshe wonshinayi iimiro hakkoye wonshineenna hakkiichi fichee cimeessu haa're kaentinni tuge binne asse tuge fichee diruyi diro iillishinke wo'ma woyite mitteenni worinke baddootinke beettinke hatto yee kae huuccireeti hakkiicho itaho cimeessu mine balanxe hakkiicho mannu gamba yee hakko itaho xaate hakkiichi kae wolu minne bayirunnihunniwa cimeessiwa intayi balanxena hakkiichi kae xaate isira aaniyo cimeeyyewa marranni hakkiichi dirrayi dirrayi daanno xaate eelaage dirrayi daanno woyite xaate mannu aju manniwa daanno woyite jajjabbu agure mine minesi gatanna mine minesi gatanna aju manni calla daanni assinayina aju manni mine Gamboowu geeshsha assinayina kageeshsha waanna jila jillannihu jajjabbu mineeti, cimeeyyete mineeti, dureeyyete mineeti. Buxichu lowo geeshsha hakko barra halashshire kaeenti lowo geeshsha itawo sagale duuwe itawo buxichu wolunkunni roorse hakkoye itawo hakkiicho anteenna hakkiicho mare kaeentinni galawo hashsha caabbicho qasire koye ejersu xa kawa gammoojjete wido ejersu daddarroonniha caabbicho qansayi ha'raa woyte tunsicho tunsichunniitina lowo geya tunsaokka gede hakkoye caabbicho qasire dowanno. Alichu wido kuni ejersu nookki gobbara seettaamo daddale seettaamo yinanni haqqa noona hakkoye daddare mooshshe kaeenti albalaxe qixxeessinoha hakkunninniiti caabbicho qasire hakkuyinni dowanni ha'rawo. Na xaate mare kaeentinni hakkiicho iillishe xaate fichee hakko fichee goxaawo soodo kae kaeentinni xaano shiima gammuuta waa shiimu xiltira shaatete nayina ko'e wona raayunni oppositete ra shaafeetaona shiimu xiltino shaatete nayihuna hakkunnira gammuutiyo waa wore alba hayishirawo. Xaano hayishirawo woyte xaate hakkiicho xure gudi yaate fichee keeru iillishinke keeru keeraatunni iillishinke yaanni hatto assanniiti raa assiraahuna hakkii ka'nihu ka'a hakko barra xaa aja ooso aja ooso shiimaadda ooso tonaa ontu worote woy tonaa shoolu worotena doyita ayidde cambalaalla yitanni hadhe doyita ittawo minuyi mine sa'anni. Jajjabbu xa hashsha kuni mannu daafuriyo goxe keeshshaho cimeeyye saada haadhe fushshite lalo kalote allaallayi. Balanxe kalote fushshinara alba laloho soodo kunte ka'neenti boole worrayi. Boole worrayi laloho lalu boole itawo hakkuyi gedensaanni xaate cimeeyye haadhe lalo kalo noowa massitawo hakkiicho ite duuwe hosawo. Saada hakko barra digannayi, manna digannayi, iwini manna agurranna woshsha nafu digannayi hakko barra. Baxillu barraati yaate. Baxillu barraati yaate yo. Baxillu barraati, salaamete barraati, danchummate barraati, bushare horosi qorophinay barraati. Akitaabbe sa'no yinoyi. Akitaaba yite yaa gatiyoha taagaaha baqqa wo'ma assire gatona yiie maaro xa'mire qullaawa assire kaeentinni hatto ikke sa'awo. Hakko barra xa yinummoyi gede saada digannayi, manna digannayi, diqonnayi, saadano cimeeyyena Bushuri difulawo mannu afiinni yaate. Bushuri mannu afiinni difulawo hakko barra lowo geeshsha agadhawo. Hakkuchinni kayinni aju manni xaate cimeeyye saada allaaltawo kalote massite. Ku'u kayinni wedellu wedellu nihu xaate yannate sa'aatete gedensaanni fule kae qeexaala qeexaa'lawo. Qeexaala qeexaa'lawo ooso cambalaalla itanni doyita ittayi hossawo jajjabbu cimeeyye lalo allaalawo mereeri dirohu idime mereerima afi'rinohu fule saatete qeexaala qeexaa'lawo seennu hore ga'nawo labballuno oosono faarono kadawo xaate hatto ikkanni hagiidhe lowo geeshsha lowo geeshsha fanexxisunniti hosanno hakko barra bushare ikkakkinni danchummate calla. Koye ayirrado bude nke Sidaamu yaa qara bude ayirrado bude di shiima garinni di la'no hige lowo albaanni no hige duuchare sae dayino ayyaanankeetina woy Fichee Cambalaallana mitte higge hasaabbanna macciishshoommona isi mitto ba''ate hunate ikkitewo guruppe gamba yite ka'e ka'inota hanni hakko xawisittonkero shiimare hattee. Fichee wona yuummo gede Sidaamunnihu bude lowo geeshsha hige yarayi dayino Minilik daye Sidaama qeele amadi gedensaa yarayi dayinona co'oy kayi dibainona hee'ranni dayinona hakko galinni garanni dayinona Haile Sillaase yannarano dihoolloonni Fichee lowo geeshshana kayinni bashshoo gede qeexaala lowo geeshsha mannu hala'le qeexaa'le bashshoo gede hagiidhe diassawona kayinni fichaanni dayinona gedensaanni layinki Second World War gedensaanni kuni misiyooni misoonaawiyaan daggu lowo geeshsha Itophiya Sidaamirano hakkuyi gedensaa Sidaamu lowo konverte ikki ማለት ወይ Soorrami yaate ammano ikkeyo yaate. Ammano ikki Protestantete ሃይማኖት haariyun hakkoye haari gedensaanni misoonaawiyaan ወይም kuni rastauri konne Sidaamu gariha wogaha Sidaamu assi'rannore baala Sheexaanu loosooti yaa jammartu. Hakkuyira yite ka'eentinni yarsitanni huntanni raastannona hakkoye lowo geeshsha roore roore Dargete yannara zamaache fultu gedensaanni tenne Sidaamunniha bude hunnayi yite ka'eentinni kampeeni assitiyo zamaache lowo geeshsha. Hakkoye kayinni roore kaintinni agribeete assinohu maati yittoha ikkiha ikkiro kuni Protestante amanote manni konne Sheexaanu loosooti yinanniha ficheentenni ledo baala hattoore assaaro yinayire haa'rayino konne hunnayi yaannore yarsayi abbiyo baalenna tenne hunnayi yite ka'eentin zamache qisqasa assiteenna 1975 ani Alatta Wonde noommo zamaachete ledona hee'neenna Sidaami gobbara hatte yannara awuraajja gashshe nooha, awuraajja yaa xa Sidaami zooneeti yini gedeeti hakka warona, awuraajja gashshayi noohu Abarra Yemaane Aab yinannihu zamaachete xiyyaaqenni kayisse Sidaamu bude hunnayi yite ka'eenti xaado woshshitino lamalunku woradinni duuchunku woradi yaate worada gashootu, woradaho gibirinnatu halaafooti, woradaho gabarete marraxantinori zamachu halaafootinna zamachu wokkaltaori hakkoye gamba assine sibsaba assineenna Yirgalamete 75 no Abarra Yemaani Abbi asseenna Sidaamu raahunna yine ajandu assinoyihu Sidaamu bude hunna yitiyo. Isi bude hunna yinayihu Ficheentilla nso wole budenka duuchanka bude? Sidaamu bade hude yite raaste shiqqinohu maati hunnayihu Sidaamu bude hunnayihu maati yine xa'meemmo xa'minayi woyte xa'moommohuno rooru aneeti hakka woytena Fichee hunnayi, luwa hunnayi, Aabbonna Xummaani baycho hunnayi, wi'la hunnanni, kuri busha budeetina konne hunnanni yite shiqishshino ajandaho. Hakkoye shiqishshanno woyte ma assi kuni ma assino yee xa'meemmo woyte Fichee fichiiniro Mannu qeexaala qeexaa'lawo, qeexaa'liro qeexaalu bushaho ganansho abbawo, hakkuyi daafira ganammayi mundee raa yitawona reyo daggawona hakkuyi daafira fichee ba'o, ba'ona. Lubu luwa lumbiro mannu luwa e''e fule luwa fulawo woyte dira fullayi yineenna ha're horro horrawona saada horre abbawona hakka woyte shaanno woyi aaniyo gobba woy Arse woy Guje hattoowa ha're shaanno, hakkuyi daafira lowo geeshsha mannu reyanno, mannu mundee du'nantannona xaano luwu hatteera ba'o. Aabbonna Xummaani moyiti bayichi zaranyinnate leellishawo. Insa hakkiicho bayicho wolu gosa die'anno, insa maraxantinori calla e'anno. Aabbo bayicho Hollo, Xummaani bayicho Faqisa e'anno, Xummaani. Yemirichu calla ko'oye hollo calla hattooha ikkino daafira wole baddaona hakkuyi daafira hakkurino ba'u. Wi'la wi'la ka'aoti ba'o wi'la wi'linanni woyte wi'la xaise hatti yartayi daggino lawinoena haqqa kayinse wi'linanni woyte haqqaho shiinoonnira haqqaho doorete sorsa buurrayina hakkoye sorsa buurrara hasi'reemmo yaanni mare manna shaanno mannu. Wole manna mare kaeenti wole daga ayirtiyo daga mare shaannona hakkuyi daafira wi'la konni daafira ba'o. Hakkuyira shiqishsheenna ani togo assine ka'neentinni mannu bude xarapheessaho zuurira ofolline coyi'ramme dihunnanni. Kuni alamete dinoo coyeti. Sidaamu aana konne dijammarranni. Na kuni duuchunku Sidaama budu wo'ma woyte noo gedee dihee'rawo. Umisi umosi soorrayi ha'rawo ikkinnina wossanne wussaanete dihunnayi. Aye budino xa la'nummoha ikkiro yawo budeho yinanniha koye la'nummoha ikkiro Ingilizete qaali culture yitawo. Culture yitawoha dictionary laittoha ikkiro stage of civilization yitawo. Civilization mannu lophote daraji iillinowa leellishawo yaate kuni budu. Hakkuyi daafira baalisi lophawo woyte umihu gatayi ha'rawo haaro adhayi ha'rawo. Xa faranjete gobbarano budenkeeti ayirrisaahu lowohu noonsa. Bireeha albiha kayi agurtayi daggino. Busha ikkiha. Busha ikkiha yannate agurtayi daggino. Dir xarapheessu gado coyi'ramme hoolloyina isi umisi yarayi ha'rawo. Xa Sidaamu giddono hakka woyte lowo geeshsha raa ikke leelleyo bashsho kuni xa manna shaannonna koye bushiishawo yinayi hakkoye hakku aguramayi dayino. Umisi dise raa assineennana xa mannu raa ikkayi ha'rawo woyte mulla aguramayi dawo. Umisi umosi hoolawo ikkinnina mannu coyi'ramme xarapheessu dorira diassinannina diwossannayi yeenna hakka woyte fulino duuchu wona yuummo gede maabaru giddo maradantiyori kuni woraddate duuchu dagguri kuni wokkale ikkiteyo gawarete giddo noori rooru pirotestante ikkiteyo daafira zamache yitiyota haadhe zamache yitiyota dammo awuraajja gashshayi noohuno hatte yannara Abarra Yemaane Aab zamache hagiirsiisara yee kaeentinni isino insa yitiyota maahoyye yeteenna wossanna iilliteenna coyi'rame coyi'rame hogi ani coyi'rame coyi'rame hogi gibbe wossaane qaale kayinse wossannara ikkiha iillitu woyte ay ingidi ani ki'ne ledo ofolle konne wussaane diwossaneemmo bude hunnayi yitinoonni teyo Sidaama mishatena Sidaama kadatena Sidaama humiliate assatena taarike faraddao'nena yee kaeenti ani sibsaba kade fule ha'rummo. Kade fule ha'rummo gedensaanni coyi'rante kaeentinni manchu indiyoomma ane xono nafu busha xono xoniyoheeti gedensaa dayino manni kulaae woyte wondo worada dartichu hakkona huna manchu qoy adirgileta yiinoe. Usurayi raatina anni konni manchu ledo araarami lowo geeshsha raa yiinona yito sibsaba kayinni coyi hakkiicho hadheenna astawota hoge kaeentinni wossanamiyo barrira wossannoyikki barrira saona yite sayisse gini wossantukki ka'iyo. Aneno hakka woyte yitu gede usurayi nooya usurara lowo geeshsha raa yiinoha Taaddesa Xagicho gedensaanni raa ikke kaeentinni Taaddesa Xagicho Abarri Yemaane awuraajjicha gashshaahu ledo aanahona ayi nisi abiyote raadikiyo Sidaamu mooraale kisantawo yeetillana isi xagarro diassiyona yee isi gargareenna gatoommona usuramummokki gatummo isi mule kae hari layinki diro dayino xaano 76 Seven iraati. Okay. Dayinohu isi bayicho dayino Taaddese Shalaqa Taaddese Gammada yinannihu xaano awuraajjichu hakkoye xaado xaadisse Woshshite lowo geeshsha xaano hakko tattoo dayino manni coyi'ramme hunno yee coyi'rammeenna hakkuyira coyi'rame coyi'rame hooge xaano kade fule ha'roommo. Fule ha'ra coyi'ramanni lowo geeshsha ani lubu indiyoomme xaa yannara wolewano no, Oromoteno no, Gada sisteemineenna hala'ladoho. Wole gobbarano no, West African maalle age group yinayina xa demokiraasi hanafo ikkara dandaanno. Kuni luwu yinanni coyi no, duucha muuraane lowo geeshsha xiinxallitayi xanna'ayi noona dihunnanni yaanna kuni manchu Oromote hakka woyte gashshayi noohu isi Taaddasa Gammada yinayihuna coye mite gede haa'rara yoriyo eaha konne yuummo woyte Oromonte rai ledo Gadate sisteemi ledo mitte halashsheeti konne xa coye haranse kulayi noommona coyi'rammoommohuna xaadisara xaadisammora raa yoommota lowo geeshsha ane raa assara yore sappoorte assara yore kaeentinni mannu noohu baalu raa ikkeenna hoogeyona hakko woyte ane kae agure xaano fule ha'rummo kade fule ha'rummo sibsawa xaano hakka woyteetiro konne hiissino sayinso wole yannara yite ka'e sayissino xaano wossantukkinni. Hakko garilla keeshsheyo yaate saeo. Hakkuyinni saeo lamenka diro huntara wossantara ka'eenna ani histiriyi taarike faraddaho konne coye galagaltine togo assitiniha ikkiha ikkiro Sidaama mishate, Sidaama kadate, Sidaama worora qolatena konne assitinoha tiyo Sidaamu wolqa diafidhino yitine assitiniha ikkiro konni albaanni kayinni taarike faraddahona affedha yee agureeti fule ha'roommo. Ani hattee giddo taarikete firde koye hee're dibeeqqeemmo yee sibsawa kade fule ha'reenna lamenka diro hakkuyinni gattino wussaane. Fuleemmo woyte koye layinki dirihunnira mannu daye kaeentinni wussaane wussanna yeenna fulummo woyte gobbaanni seemma uddi'rino cimeeyye alichuy daggiyoti Faqsaye Holloonni daggiyoti xawo wo'miyo. Eewa. Xawo wo'mino ofolle beetto'ya ma yini maricho yini yee xa'mieta konne manna laummota anera hindiiddo daggeennae umo'ya calla coyi'rano hooge umo'ya calla milli milli asse kaeentinni di''ikkiyo yee agure ha'reenna ahaa beetto annakki yite ka'eentinni gati gati yite ka'eentinni seemma fante maassi'rioe anera hakka woyte kuni cimeeyye gobbate dagginoti bulutootuna lamunku dirihu hakko assineenna saino layinki diro hakkuyi diri macarrasha kayinni Darge raa ikkitayi hadhuta ninkenni hakkiichira silxaanete dangummo hakko diro isino ha'reenna tenne galagalle dangeemmo woyte xa Wolde Amaanueeli awuraajja gashshaaha isi ikki isi dayita Taagaanku raa ikki yinanniha isi fule awaajje kaeentinni Sidaamu Fichee Fichee hidhe yeenna hakkuyinni jammare galagale Fichaanni hunnara ka'noonnita galagalle gatamarre kayinsoyi yeemmohe Fichee. Lowo geeshsha dancha mashalaqqe oottonkena. Hakkuyi gobbaannino hige babbaxxewo garinni hunaawo coyi hee'ranna duucha fatana sa'e dagge isi xa UNESCOte Intangible Cultural Heritage ikkite mazaggawante noona hige diba'ona kayinni ati hanni generalize assite axxaqalay tenne waaga kaffaleota Sidaamu annuwi amuwi bashsho mannu kaffalanna daggewo fichee haranchunni hanni ma garinni albira higge hadhawo yite woy seejjote gedeere amaale guda goofimarchoho worittoro yeemmo. Fichee wona yinummo gede hige ise xa diafoommo ani fulummonku barru keeshshiyona xa Sidaamu mageeshsha wogate geeshsha calla Ficheete yineenna fule kaeenti fule qeexaa'linna raayye higaworo Cambalaalla assaworo Fichee fichaannoro mageeshsha ayirrisaworo shaqqillu mageeshshihu nooro salaame mageeshsha huucci'raworo diafoommona tini kayinni lowo geeshsha Sidaamaho tini woga xaa jenereshiine giddo ba'uro didanchaho. Ba'aakki gede ayirrise salaame, danchumma, shaqqille, mimmitu ledo gatona yaa hattee kalaqqawo gede hatto asse kaeentinni hakku shaqqillite haa're Raa assiro danchaho. Sidaamu balchoomisinni tenne assiha ikkironna hatto asse kaeenti ayyaanasi mayimmasi egensiisayi ha'riro isira danchaho. Dancha. Konne Sidaama Fichee ba'annokki gedenna Fichee UNESCOte xaafante ka'eentiin mazaggabante egennantawo gede assite kampeene assitiyo lowo ooso Sidaamuyiti galateemmonsa assitiyotino hattino tenne Sidaamuyiha insa tenne la'inohunniraati Sidaamu balchoomi, Sidaamu xumilli, Sidaamu ayirrinyi hee'rawo gedeetina konne assitiyohuna hakkonne xa mannu xaa manni woy aju tenne duucha giddo afeyokkihu tennenni calla asse mittore mulla godo'lenna raa asse la'awokki gede ayirrinyunni lae kaenti dancha gede ayirrisayi sayisiisawo gede hasiisawo. Mituri mituri taashshinayiri hee'rara dandaannona xa mitto barra roori roorinni kayinni mittichu maati bashshoo gede xa ayyaanto nooha dilawaena ayyaanto koye xa bashshoo gede xa la'e ka'eenti togo yite masaalte beeddahe lowo geeshsha huluullante xiinxallite tenne yaannoha hee'rawona xa tayide Fichee hakko barra ikkituro xaate konni ka'ira mitto barra wossanne ka'neentinni Fichee xa xa konni xa ellaati kuni aganina xa elli giddo daggeworo lae kaeenti konni albira mannu ise Zoonete darajinni konne assine coyi'rame kaeentinni zoonete amaalete mini mikirete mini konne coyi'rame diru duucha elle aganninni woy umi qawaado woy layinki qawaado woy sayikki qawaado yee kae mitto barra wossane hatto asse kaeentinni hattooricho assoommero anera dancha lawaae mituri raa yaannori ikkaokki gede barra fikse assinoommero busha dilawaena. Kuni ate Kayinni ate ate suggestioneeti yaate, ate sokkaati. Ee, hatti ane suggestioneeti. Na kayinni lowo geeha qallaale ayyaana diikkinona jeneraali Sidaamu mayimmase egennate pirestiijete UNESCOte mazaggabantinohuno lowo geeshsha kaajja coyeeti. Hakkuyira raa kampeene assiyo manni lowohu no. Batalay umo asse ani diegennoommona mittichu beetti Yerusaalamete hee'ranno no yitiyo isooti konne coye kampeene jammarinohu umo. Eewa. Hakko yuniversitete tamaare ikkiyo Sidaanchu beetti no yitiyo Israeele giddo ani diafoommona. Hakkoyeti kampeene jammarinohu yitiyo hakkuyi aana kae kaeenti lowo manni Sidaamu ooso ta kuni rossiyori muhuraane Sidaamuyiti duuchaho kampeene assitiyori hakkuyi kaehunnina Eewa. hattenne assitiyohu dimullaatina mullare assine ka'neentinni mullare assine la'a agurre ka'ne ayirrado ikkitiyota ayirrinyunni la'a hasiisawo. Sidaama mayimmasi piristiijetena hakkiicho la'a hasiisawo. Sidaama ayirrado. Danchaho lowo geeshsha ayidde Beetana lowo geeshsha yannakki dancha yanna hige fooliishshi'ratto yanna uyite oottonke mashalaqqera lowo geeshsha Sidaamu Doni Neetworkenna Sidaamu daga su'minni lowo geeshsha ayirriseemmo hige ayirriseemmoheno lowo geeshshano galanteemmohe. Hige wolu hasaawi xa Maganu keere assiro xaande hasaambeemmo. Fichee Jeeji kuni haaru diri dayinohu Sidaamu diri keerunniha salaamenna Keerunniha, altenniha, eewa danchummanniha, Sidaamu afoo xaadaha Sidaamu afoo xaadaha, baxillunniha. mimmitu mimmito qaagaha, mimmito la'aha, mimmitu ledo hasaawaha, mimmitu gamba yaannoha dancha diro assonke Fichee jeejiishshonke hatto yine ka'neentinni duuchunku aakintaambe sa'neemmo duuchanta sa'yoteera. Danchummate qolonke, danchummate agaronke Maganuna yine ka'neenti Fichee ayirrado barra ikkinota ayirrinyunni heedhawo gede yine cambalaallatenni hakkiicho yine diha'neemmo. Amii'ni yoommo anino aterano dancha yanna ikkito wole wole diro haaro diro dancha yanna Sidaamu giddo duuchuri soorrameenna la''atto diro ikko yeemmo ane widoonnino. Maganu keeri baalunku ledo ikko yeemmo kowiicho.